Beer Brand Swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po, alas 7:42 ang oras. Atod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siringman, hatod po sa Indokan Santa Teresita Clinic. Pipaaram po ni Dr. Rodi Ante, nansaya pong clinic bukas, asinyaon siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Nabukag so paradangog tango niya na aga. Anhapot nga ya Henry M., ano ang incitement to resurrection? Napiritan akong mag-research lugo, direkta. Ang kaso po na pigahampang ni Trump, mga tugang sigon sa, ano yan, sa lower house, Congress, buda Senado, mga tugang may kinaraman sa article of impeachment sa US. Iyo po ang incitement of insurrection. Sabi sa news, House impeachment managers delivered to the Senate late Monday the article of impeachment against Donald Trump for incitement of insurrection, initiating a trial of the former president. Insurrection po ito. Iya po, we stand corrected. Salamaton tabi sa mga nag-text sa kuya ko niya na aga. Gusto ko lang tabing i-correction na basa ni News Director Edwin Peralta na news item. Nasabi niya, so i-recall alam ko na paano ito. Incitement to resurrection. Buhay nabuhay. Nakabuhay, di ba? Nangyari sa maabaga. We stand corrected tab. It was a serious error. It was a serious error. Incitement of insurrection ang nasasabi tabi sa news. Tungkol si Kwan Baga, si Donald Trump, yung pinag-aligar, nagsulsul duman sa mga Republicans, nagrally sa mga loyalist niya.
na mga pudan, maghiro para dyan sa nangyari naman sa Capitol Hill sa Washington DC. Di ba ito ang binasihan, sulsulan niya. Kaya pinalan sa kaso, may kinaraman sa doon pa lang sa US, pwede kang mag-file kaso maski ang presidente tapos na ang term, ano? Diba man sa maski tapos na ang term mo, pwede kang impeach, Kaya lang majority so Senado gari day mangyari. Gari day mangyari ito, majority kan Senado pa lang naman Republicans, buda kadakol na mga nag-react na mga Republicans, nagaro day mangyari ito. Ngayon, may question man sa legality, buda constitutionality, mga tugang kay Trump, sa mga nagiging presidente kan Amerika, tabi, doon pa lang sa enda, pwede kang kasuhan kiduang beses na impeachment, Sa Pilipinas, bagasaro sana once a year lang, Sarong beses lang na pwede mag-file ki impeachment sa sisay man na presidente. Mga tugang sa may kinaraman sa arog kayan. Incitement of insurrection. Pwede man na to insurrection. Ang na-file kay Donald Trump. Sabi kan, House Impeachment Managers. Sa Pilipinas, baga ang impeachment, saro sa nang bes kada taon. Takon, tugutan mo yan mga tugang na 2 o 5, baka kung nagmangnumang kita ang kada taon, may 5 impeachment na bigadagukan Senado din ang magkagirinibo kayan ang palibot, ang mga leaderista po, mga tugang. Bata ito ang first na history, mga tugang sa US. Sabi nga sa mga bareta sa CNN kasabanggi, Trump daw is the first president, mga tugang in US history, to be impeached twice. Uyug-uyugon mo yan. Impeach po siya 2 beses. Iya po, Western corrected po Salamat naman sa mga nagpaabot nin reactions. Actually, nadangog po ko ito kasabago sa news Nadangog ko tabi sa news kasabago ito kaya medyo may error lang tabi. So, di ko aram kung sa pakabasa o sa pakasurat. Pig hinapot ko na si Derek Edwin kasabago, Okay, open 12 minutos, mga tugang bago mag alas 8, ninaga, didi po sa Pilipinas. Sisa ini si Team Yap na piga para hapot nindo. Ini so nagkuan duman sa Bagyo, nagparty-party sa Bagyo na piga sa rahutan para sa gari. Nagkaigang birthday party sa Bagyo, si Team Yap. Sisa ini si Team Yap, tabi Direk Edwin. Direk, sisa si Team Yap, sisa ini. Actually, recommend bin ini. Ano sa iyang pagkatao? Sorry, tabi. Nahiling ko lang ini kasabanggi. Mga tugang sa Kwana, sa TV na pinag-question mga tugang sa iyang pagduman sa Kwan, sa Baguio. Taduman pala nag-birthday party. Na nagkaigo daw ki party. Bataan sabi, nagduman man ini, mga tugang sa Kwan, si Mayor Magalong kan Bagyo, nagduman man. Magalong admits lapses in Team Yap's Bagyo birthday party. Sa kabaga. Bako na, may nakakalusot talagang mga, mga issue. Hello? Ben, Yes? kuan Team Yap yan. So, tagsindi rin nung, inoon pagkagang sa may hotel. Dating payayan? Yan, saya yan. Lods? Latosunta ka, Lods. Ping tabi ito. Sarawayon ka. Sus ko, sarawayon. Team ini, latos. Timothy, Yap. Ay, Sarawayon ini. Sige. Okay, thank you. Nagkuang kaya ini, mayaman anyway, yan pigi-investigaran kung ano tabang pwedeng mangyari naman. Tanadagit ang mga netizens, nadagit tabi ang mga netizens, mga tugang tungkol sa mga party-parting iyan na nag-urumul-umul tabi duman, mga tugang sa Camp Janhay, uyog-uyog. Salawayon talaga kita, marasa pa. Ay, sos ko ba ang katagasan kan payuta. Pwede man sanang ipag-ilid mo ng birthday. Diba? Pwede man sanang igilid mo na aktibidad, mga tugang, Team Yap, mayaman, feeling entitled privilege na event coordinator. Yung taon Google ko
tabi Pigugol ko ini, mga to, ngayon man ang gadig din sa iyang profile. Pwede man sadang ipagkuan mo na muna. Bataan makonsuelo, ta si Mayor Magalo, nagatindirman pala. Lalo si Mayor Lugod, nabatikos man. Bata si Mayor Magalong baga, iyo ang gari, ano yan, ano nga po sa iya, may posisyon siya na-appoint sa presidente. Iwa siyang posisyon na tungkol tabi sa COVID-19, laban sa COVID-19. Gari quarantine SAR, something, araw kaya. Tapos siya baga nagkaigwa ki best practices kan mga nakaaging aldo. Na-appoint siya. Kung di paano yan? Nag-birthday party, wara ki mga mas, etc. Sa kasyos ko. Mga sarawayon talaga. Pwede man sa nang dekang una mag-ibo ka iyan. Igilid. Kung di sa pamilya mo na sana. Di ba? Sa pamilya man sana. Okay. Sabi ni Primang Susan, good morning sir. Madali, di ba? Si text ni Primang Susan. Bako ako mo iyan ni Chris. Jim. Prima, latusunta ka dyan. Si James ito, dating agom ni ko. Pangyayari sa Maabaka, what is inciting to sit? Abako man sedition ang kaso ni Kuan? Para sa insurrection talaga ang kaso ni Kuan eh. Insurrection ang kaso ni Trump. Bako resurrection. Sus ko Joseph. Sorry tabi talaga. Nadangog ko ito. Okay. Okay, actually may prinsipyo po kita sa newscasting na before na mag-news, mag-on air, igo ang kipigapon na proofreading. You have to double check all the facts, etc. Ngani na pag nag-air ka, kwan po yan, na sasanitized na gabos. May proofreading na dapat nagibon. Ako nga ni, after pag ako nag-news alas 6, pag ko commercial, pigasaro-saro ko ang news item na titaw sa kuya ni Padingmar. Nga na kung may mga kwan, makuritan ko na sa bullpen kung ano man yan. Tapaminsan, ang editing baga paminsan, medyo may problema paminsan. Okay? Sige. Dapat talaga evaluate mo ang newscast nindo. At actually, madam, sa script writing Sige, salamaton po By mga insan sinuna sa lang newscaster, pwede bang pasadahan mo na ang news bago ang newscast? Priming minapundo, napataday na sabutan ang pigbabasa. Iyo baga. Sige po. Actually, kung yan, maski may proofreading yan. Lalo na sa TV, may mga proofreading yan na pigabot. Review ang gabos na news copies to be presented on air. Iya po. Salamatong tabi. We stand corrected and we admit tabi the mistakes. Okay? Sige. Okay. Bueno, ugwab tabi digdi sa to nin COVID kim wara po kibareta na igwa ki issue tungkol sa COVID variant sa Bicol. Igwa kihinanap kang enot na nakasakay po kasakay ka itong nagpositive kan COVID na nagpositive sa COVID variant, Yoki variant duman po sa Manila. Sarong taga Legazpi, sarong taga Kamsur. Nakuha na po ito na na-quarantine po ito mga tugang duman sa Kuana. May na-quarantine po ito duman sa Manila. Di man po nakauli digdi pa. Okay? Pigahalat mi po mga taga-dapdap so interview mo kay Mayor Rosal about kasuhapon. Good morning. Dahil pa po nag-uron ang duwa kasuhapon. Katix ko po tabi kasuhapon. Dahil pa nag-uron. Kaya pag nakauron na ang duwa, saka ko tabi apudan si Mayor Rosal, kan tungkol tabi yan sa problema, sa concern, kan mga taga-barangay dapdap. Yo, sige, text ko ngunyan kung nakatapos na, pita kung day pa man nag-uron, useless mapuan sa tuyang interview. Sige, i-text ko po ngunyan si Mayor kung nagkauron na sinda kasi Engineer Ibo, tungkol tabi sa issue duman sa barangay, sa concern kan mga taga-dapdap. Okay? Henry, daiman ang kikaso, sir, tamay politikong kaiba. So, pulis nga ni po na nagpartingon yan, iyon ang head kan kapulisan. Kaya iyo man ang mangyari kaan kayap naan, asin, pwede. O so yung baga, so PNP chief tangon yan, may kaso ba, so kaso kung nadangog na o may resulta ang kaso. Okay lang yan na party-party, tamayaman man, bali wala sa gobyerno. Kung pobre ka, may sagutin ka dyan. Ganyan ang Pinas. Yes. Tracing SAR.
Contact tracer. Yan, contact tracing SAR. Yan. So itinaw kay kwan eh. Itinaw tabi siya ano yan? Itinaw sabi kay Magalong mga tugang sa pagiging contact tracing SAR. Oh. Ang problema si Mayor Magalong nailing nagduman man sa party susko. Huwag na tayong double standard, party. Paano man party ni Dibold? Iyon nang ani. Si Senas baga tama itong tigsatuya ka sa baka. Ang istorya mga tugang tungkol diyan. Okay, anyway, sana dito magkausa kipaglaganap mga tugang kan virus sa palibot at tao. Ni baga po ang latest ka na COVID variant na yan, iyan na UK variant na. Bata nakulo na yan, may UK. Sa US may na-detect na Brazilian variant. Ako na sa US Brazilian variant. Iga pa kayang ki South African variant o African variant. Nakulo na po yan. Ha? Kaya gayod magtaga kuan po. Kasuhapon nga ni. Kasuhapon, igo akong ugaring nagidali ako. Gusto ko tang ti noon eh. Kamutabi na mga paratinda, sorry po pero naobserbaran ko ini. So mga paratinda tabi ikipagkaon. Mga nagbabantay sa pagkaon. Ano daw po kung i-required nindo, iyan ang mga tao, tabi nindo, na mag-mask? Bako yo, Ronald? Mag-mask tabi, iyan ang mga nasa karenderiya, so para tabukan pagkaon. Mag-mask po ang gabos na nagbabantay sa pagkaon. Di ba? Tanayapot ko yan kay, kay to sa mga infectious disease expert na digdi sa Bicol. Sa pagkaon, dahil pamandaan na papatunayan na kinaulakitan sa pagkaon. Pero tabi so handling kan pagkaon, duman kita may problema kung ang nagbabantay asymptomatic o positive sa COVID. Di ba? So kinaputan ka ito dyan sa laugan kang kinaon mo. Kaya dapat baga malinig pirmihan sa tuyang kamot. Kaya daw tabi kung kita gabos, kamo tabi na wala man akong negosyo. Ano man tabi na yan na tindahan ki tubig, tindahan ki isira, gulayon, restaurant, mga turo-turo. Ang gabos kayo na nagbabantay po, i-required nindo na magsulog ki face mask. Makakatabang kita sa pag-spread kan COVID. Di ba? Kasubanggi may naagihan ako, tindahan ki litson, dahil nagpapabakal. Ngaring punduhan ko, o garing nagidali ako eh. Ngaring punduhan ko, taramang ko sana na sir, mag-face mask ka po. Kung pwede. Nagtitinda ka nin pagkao, nagkakapot ka kanso liaugan kan mga bigkuan mong pagdulo kong take out, nagpapatos ka kang pagkaon, di ka nagmamas. Grabing tiwala ta sa dirita, nawara kitang virus. Remember na, sabi kan mga health officials ta, dapat ang gabos databi, tratuhon tang positive. Nganing makaiwas kita, masunod ang face mask, face shield, social distancing, hand washing. Di ba? Kung inatabayan ta kita para aram dakol kang nakakahampang na mga tao, nagbabakal, para nasa mga face mask, dahil ta nagigibo. Buda sa mga may sadiri man, pakita rami man tabi nindo. Na mag-face mask po, bata, actually po, ang pagsulog ki face mask, may ordinance sa kita, buda may pinalidad dyan. Kaya lang, dahil man po na-impose kimaray, para po dyan mga tugang, nadakupon mo pag dahil naka-face mask. Gari 5,000 po ang pinalidad kaya yan. Sa syudad, ikaw kita eh. Dahil lang po na-impose kimaray, tamagabat nga na ang pinalidad. Kung di naabuso tamasyado, dumayang ka sa saod. Para bantay sa saodan, dahil naka-face mask, na urual daw sa imo, may naghahampang na tao. Ano, wala man nga ya? Ano man nga ya na, wala man niya, sigurado kang daing COVID na nagrani sa imo. Sigurado ka? Di ba? Sigurado ka? Ako nga maski may nagduduruman sa araw, automatic, nag-face mask ako, maski sinading face mask, ako naka-face mask. Di ba? Arap po ko kita kayan. Ako yung problema sa, dahil ko masabutan kita gabos. Dahil ko masabutan kita gabos. Kada ko lang kung naagihan ng mga tindahan ki pagkaon, dahil naka-mask, anong gabara, dapat po naka-face mask gabos ang nagbabantay. Pirang tao ang kampang mo na nagbabakal dyan, mga sari-sari stores, karenderiya, iyan ang mga tindahan na, tindahan kan mga, uyan bagang isira, litson manok, tindahan kan mga, kan mga litson, etc., na tabo-tabo ang pait.
Ako believe ako digdi sa tapin ako nagbabakal diyan kay Isira sa kuan sa unibaga kay ano ini? So tindahan diyan sa malikodan kang UST. Dito pa ko sa Karaw, so yang mat nan. Maski yang mat. Pwede ako nagbabakal diyan taan gabos na nagtatabo kay Isira, babakalon mo. Na Isira mo nakamask ang gabos na nagbabantay. Medyo may protection ka, may protection man sinda kontra po sa virus infection. Nasasabutan po din doon sa kuyang pigyasabi. Nagkakairintindihan po kita. Opo, nasasabutan niya mo. Oh, salamat po. Salamat po. Nagkairintindihan pa lang kita. Hello? Hello, Kuya Hen. Yes, sir. May komentaryo lang ako kay Sina. Si Sina sa baga, hindi nga daw ang forma kung tama na magkapot yan maging chef kang tinte. Nataman. Ang forma nga, hindi nga daw sabi, Kuya Hen. Abay sana bossing. Di bang kita makajudge sa sarong tao tungkol sa personalidad mo outside appearance niya? Ba di bang kita pwede makahusga sa sarong tao na tabil araw ka ng itsura? Di na siya tatao. Oo, ni Kuya Hen. Diba? Hindi ba dapat sa kulit? Ano? Karapat dapat sa servisyo ang lawas. Hindi nga daw ang lawas. Kung magkabukod ang Ayun na nga. Di kitang magiging ina point kang presidente. Ina point kang presidente. Hindi gano'n bagang pulis na maging yung may limit ang sendang Di naman, wari kinag-arog kang panahon ni Ping Lacson na ang gabos na pulis ng Iksan 34. Di na kinag-arog ka ito eh. Yes. Oo. Ang lawas niya na pide. Iyo. Oo. Okay. Dapat mananggan. Pag garo physic, so garo fit kang pag-ilingo na kaya mong dumalagan kung basta-basta. Pagkata, sa servisyo baga siya. Nagkataon baga na siya Yes. May emergency nangyari. Halaga na siya ma-akuder. Iyo po. Okay. Tabaga, di man siya ma-akuder. Tabaga man siya nag-akuder tulos. Mga raso, 4-star general baga. Di man na madalagang kibigla sa mga emergency. Masugo siya, kitawo. Sa kuyang pagka, sa armed forces, maski mag-star ka sa baga, pwedeng nasa operation pa. Iyo po. Okay. Sige po, salamat Salamat. Alright. Sige tabi. Alright. Okay. O bueno, yan na muna mga tugang ang may gusto kaya akong apudan, wala di pa sa ako nag-reply. Actually, may for interview ako niya, di pa nag-reply sa kuya, kasi bago pa eh. Iyo talagahin, so mga nagatinda kipagkaon, dahil na po sinda nagamas. Yan. Ako po, ako nakakatagal kan, di ako magtino. Pag-arang kong ang mga tao na yan na naghampang siya kikadakol na mga persona. Sooner, COVID will come in 5-in-1 variant. Sabi ni Tony, posible, tang virus bugo, madali on databi, mag-mutate. Masundo po sa Manila with private car. Sandali, may hapo Tony. Good morning, sir. Kung masundo kialing OFW sa Manila, sabay po ba ang nagsundo na masab or quarantine? Posible po, ma-quarantine ka. Sir, masundo po sa Manila with private car kang OFW galing Saudi. Arog kay ni. Napa-quarantine po. Ito pong haling Saudi, inda kon paluwason iyan duman sa airport na dahil siya mag-quarantine. Dahil ko po kabisado duman. Pero aram ko duman, pag touchdown niya po sa airport, gari iyan si swab giraray o kikpipa-quarantine duman sa Manila mismo. Tapig mo-monitor po, ini na bagong variant kan COVID. Iyo. Kung dahil man siya ipa-quarantine duman, I do not know kung anong gigibon duman sa Manila. Dahil ko po kabisado ang quarantine procedures duman. Pero so nababasa ko sa TV, nahiling ko sa TV, Jaryo, pag nag-touchdown sa Manila, ang mga OFWs o sisay manahali sa ibang nasyon, si Sara tulos ang duman sa airport. Si Sara tulos duman sa airport, pipa-quarantine tulos iyan duman. Or kung pig-assess ninda kung anong gigibon si mo, tabi. Kaya kung halimbawa pagka-touchdown ka sa Manila, dahil po ki-assurance na pagluwas niya sa airport, pwede mo nang sundon mo darahon nigi sa probinsya. Okay, kadua po, pag oras na tinugutan siya sa Manila na mag-uli na, maski private car siya,
paglagpas mo po dyan sa, inda kung may checkpoint pa sa Pulanggiro, dahil naman. Pero ang protocol ta po digdi, pag-abot mo po digdi sa kung saan kamado man na munisipyo o syudad, diretso ka po sa Rural Health Office. Mapa-assess ka po duman kan sitwasyon. Sina po ang ma-desisyon kung ika ma-home quarantine o kung ika po, ika-quarantine nila sa indang quarantine facility. Di po kita diretso sa harong. Di po kita magdiretso sa harong kung hali kitang Manila o sa inmang kita hali. Report po kita tulos sa tuya na health official sa kada munisipyo o syudad. I-assist po ninda, sinda po ang mataw sa endoki instruction. So driver na nagsundo sa OFW, di ko man po aram kung siya ipapakwarantin. Pero sa iling ko, mas maray po na mag-quarantine. Pero ang may final say po kayan, so health official dyan sa munisipyo o syudad nindo, nare-reportan mo kung ano po ang desisyon sa nagsundong driver buda sa pigsundo po na OFW. Iya po. Dapat po kita, puro kita pa siguro, di man ngaya kung COVID, di yung ano, di COVID, sigurado ka? Sure ka? Sure ka? Iya, nangapot dyan. Di ngaya, exam pa sana ako, may resulta pa sana ngaya, correct. Paghali mo sa ibang lugar, nag-aeroplano ka, negative ka sa COVID. Pag sakay mo sa aeroplano, paglawag mo sa airport, expose ka. Expose ka baga? Sa airport, sa aeroplano, expose ka. Di po niya to aram. Nata itong sa COVID variant na nag-positive na. So taga Manila baga? So nagpositibo mga tugang sa COVID variant, Yuki variant, na lalaki, na haling Dubai gayon ito, haling Dubai Nata hinanap gabos, nakasarakan niya sa aeroplano. Inubos baga ito sa Rosaro, duwan taga Bicol. Inubos bagang hinanap, so gabos nakasakay niya duman. Tang assumption, posibleng exposed duman mga tugang sa taong ito. Kaya, naman po assurance baga. Iyo po, okay. Yan po ang sa tuya na advice tungkol po dyan sa pot. Okay, bueno. Ano na? Ay, ika na Angel pala na day. Ika na pala. Okay, sandali. Anong istasyon tabi ni Ronald? Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 8:08 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP Henry. Sa detalyas kang pangalas 8 bareta, sa giraray na pinunas ni Health Secretary Francisco Duque III ang kahaditan kan publiko manungod sa bakuna kontra coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sigun kay Duque, makakasiguro ang publiko na epektibo asin ligtas ang COVID-19 vaccine na maabot sa nasyon. Sinabi ni Duque na daing dapat na ipaghadit ang publiko dahil ligtas asin de kalidad man ang bakunang itutudok para sa namamanwaan. Dagdag pa ni Duque na nakaagi man ini sa maygot na pag-aadal kan Food and Drug Administration, Health Technology Assessment Council, Vaccine Expert Panel as ang Department of Science and Technology. Yan ang detalye sa pang alas 8 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa idong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura.
Kaya kitang mga oragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat! Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxfit! Maxfit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa
among Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang Congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang dae mapadaog, dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa baghat, pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Dangugan ninyo yung text sa Kuya Dr. Alan Lucanyas. Ganita man po sa pagsabit na kasabago. Dangugan po ninyo yun ha, sa mga nag-oruli tabi na nagpa-swab test. No? Sabi po ni Dr. Alan Lucanyas, siya po mga tugang an administrative head kang Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory, BRDRL. Ha? Sabi ni Doc Alan, negative ka po only during that time na nag-swab ka. After that, hindi na kasi may exposure ka uli. Yes! Yan, ini po ang pigasabi ta ka sa bago na sinmab ka before kang magsakay sa aeroplano, negative ka. Oras sa suminakay ka po sa aeroplano, exposed ka. Pagsakay mo pa sana sa airport, pagsakat mo pa sana sa airport, exposed ka na tabi sa publiko. Diba? O pagsakay mo sa aeroplano, lalo na. Pagbaba mo, lalo na. Kaya po dahil garantiya na negative ka talaga after kan exposure mo sa mga publiko. Sa publiko. Okay? Yan tabi ang gusto kong i-share giraray ta. Ini po so text ako ni Dr. Alan Lucanyas kan BRDRL. Ulitin ko lang po, magayon na sa button ta po ini ha. Negative ka ngaya po only during the time na nag-swab ka. Or maybe after the result mga tugang na mag-abot. Ha? After that, hindi na kasi may exposure ka na uli. Yan. Okay po, yan po mga tugang gusto niya titabi na i-share sa Indo tungkol dyan sa mga nagsaswabo na nagtatravel. Alright. Bueno, mga tugang dagdag na report hali po dyan sa luwas, mga nagkakalat na gamit na face mask sa mga barangay na dito ang gobyerno lokal kan Legazpi. Para matarawan detalye kayo ni sa report ni Al Armario. Alas 8:20 na. Mga tugang sa Pilipinas. Kamin pa ding Al. Yes, good morning. Pwede dapat na tutukan kan mga garbage collectors, lalo na ang mga eco managers o kaya eco aid managers o kaya personnel sa barangay
ang mga nagkakalat na face mask na gamit na dyan sa sendang kanya-kanyang lugar o jurisdiksyon. Inihanagin pangapudan ngunya na pagkaaga ni Boboy Canyo kan Osinar dahil nariparo ni Boboy sa paglibot-libot niya man na personal sa mga barangay na may mga lugar na wiwaral taksanaan face mask kung saan na mga mawot-awot na lugar na delikadong maray ini sa salod kan publiko asin na maigot man ining pinagbabawal kan IATF. Baka daw sabi ni Boboy may mga violasyon na pwedeng ipataw duman sa mga opisyales kan barangay. Kaya bilang concern man sa environment, sa basura, digdi sa palibot, saroyan sa pangaponan ni Boboy na Canyo na dapat daw tutukan kan mga barangay eco-aid ang siring na sitwasyon dahil baka maging kausayan na magdakul pa ang kaso kan COVID dahil man sa kabaglaan kaniba na dahil kakay sa tamang lugar ang sa hindi magamit ng face mask kundi iniwiwaral taksa na kung sain na delikado sa salud kan si Isayman. Daipig clarify o pidapig klaro ni Boboy kung saan mga barangay nakakahiling kay face mask na nangaya kaya? Negative man. Baka pwedeng ngaranan niya. In Ganun na general pulang man. atensyon kan barangay council. In general man so information sa tuya ni Boboy. O pero mas marikot ako may ngaran. Iyo, basta na ta. Di ba? Pangaranan talaga kay Kaara mo, duwa Boboy. ang kuwang kaiyan. Duwa kaiyan ang epekto. Number 1, masulatan sa kanal. Yes. Naroon na kung so disposable na mga face mask, bagayan na mga, aro kanin surusulog ko, mga surgical mask na bakal dyan. Haloy matunaw yan. Iyo, totoo Pag yan. ginapumuan dyan sa tinampo, madalagan sa kanal. Totoo yan. Number 2, pwedeng magkausa talaga ang transmission kan infection kung nagamit kaan may virus. Iyo, na baga COVID. makabuntog sa tubig. Nadot-dot Oo. naman sa tubig. Rimati ka. Maray kon tapo kalinabahan ko na lamang magadan lamang sa virus. Na kon tinapog. Kaya ang pasunod baga ka ni Boboy so gabos na mask na disposable. Pagabot sa harong piripiton, bugkusan, ilog sa bote. Yan, lokdoan. Dokdoan, tapos pag napano na, saka na pwede mo nang itapok, ipakuan sa basurero. Para Tanganing i-disinfect safe mo na. man sa mga basurero sa pagkua. Disinfect mo na bago tagon sa mga plastic. Pwede man na, akong pagibok, ang pagyao na gabos, pagpano na dyan sa bote, subote baga, iulaan ko ang sabon na may sunrox. Pwede man, kundi kang alcohol. Ulaan Pwede mo man kay sunrox. sunrox na. Pero ang the best talaga, yan na sabon buda may sunrox. Iyo. Halon mo, ansolve yan. Nagagadan talaga. Tapos pwede mo nang ipakolekta man sa mga basurero. Correct, Takayarak man kan eco-aid, kung makam face mask ta. Correct. Yan sa Delikado satuyang man. basuran. Yun na nga ni, dahil sa kabaglaan mangyagan, di ba? Iyo. Kaya kung nasa nagdangog si sakripisyo, Boboy, iba. kung nagdangog si Boboy, i-text niya sa kuya sa mga barangay, tangaranan ta digdi, tanganing mapudan ta sa council. Iyo, tanganing direct talugod. Iyo, Mga yan kaya. barangay council na. O Tanganing barangay na. eco-aid. Baka din na pagirom din sa mga tao. Iyo, kaya Okay. yan, at least ngayon, nagpagirong ng si Boboy na yan, dapat daw tutukan kan mga eco managers o eco-aid sa barangay, ano ang siring kaya na problema. Iyo. Tamay mga tao kayang di naman nadara sa pagiromdom. Kaya po na paminsan latoson, gamitan kamay na bakal para manultol. Lalo na sus kita pa, na mga sa panahon na ini sa palibot ha. Okay, yan pa na informasyon, digdi sa lawas, sa Mario, DCGV. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, mga tugang, apudang ko si Attorney Ian Makasinag, siya po ang chairman of the board kang Daraga Water District. Gusto tatabing hagadan mga tugang kireaksyon, tungkol sa daipag-renew ni Mayor Vic Perete kana business permit mga tugang kang prime water. And habang dai po ito nag-renew kang siring na bagay, saan po nagkukuha tubig mga tugang ang Daraga Water District? And aram ko po na si Attorney Makasinag mga tugang, adalang kimara init na matibay pong abogado ini. Kung ano po ang gigiribuhon dyan para di man maapiso Daraga Water District, di man po makuan kang prime water, buda siyempre po sa lokal na gobyerno. Saro po ini sa mga matibay na abogado na yon chairman ngunyan kan board po kang Daraga Water District. Mahagad lang kita kidiit na reactions tungkol digdi. Attorney Makasinag, baray na agatabi sa imo. Welcome po sa DCGB.
Maray na aldaw man tabi, Henry. Opo. Opo, attorney, salamaton po sa oras ha na naitao mo sa mga niya na pagkaaga. Nagdadangog mo niyan ang mga daragenyo tungkol tabi baga po sa tubig. Siguro po aram po man po nindo na nga, o halos kung bakoro aldaw, every other day po may reklamo kita na kulang nga yapan bulos kan tubig didi po sa Samuyang Barangay sa munisipyo Candaraga. And last week po aram na po nindo na si Mayor Bigaro dayon po tinugutan na marinyo so sa prime water business permit para hanganda po din na aayos ang supply. Diyan po sa board attorney, ano po ang pinagpaplano po nindo ngunyan? Actually po, yan na issue na yan. Igwa na kaming preliminary discussion. Opo. Taraman mi naman ang prime water kang epekto kang ipag-issue kang business permit. Opo. Igwaya na dakulang epekto sa pagpadalagan, pag-operar kang prime water kang water district kang Daraga. So, tigtawan mi sindaki panahon na masolusyonan ang mga problema. Kaya sa ngunyan, nagtataram sinda na medyo igwa naman na diit na solusyon na nagigibo sa problema. Opo. Oo. I see. Okay. So ang dawad pa no, igwa bagay na JBA na piglaog sa prime water, piglaogan sa prime water. Iyo po attorney Mananggan. Okay. Oo, as in kung ihilingon ta ining JBA na ini ang kontrata. Yes. Kang pagpadalagan, pag-operar kang water district. Kasi nigwadya ng mga provision na dahita man yung basta-basta mabalga. Yes. Na dahita pwedeng kasuhan. Yes. So, ang tigigibuta na masolusyonan ang problema. Ang JBA, baga kung hilimon tatabi, Andre, iya po. saruhian na partnership. Partnership yan kang Daraga Water District tapos kang Prime Water. So kung may mga problema, dapat ang Daraga Water District sumabay sa pagsolusyon. So, ang tigibo is we are trying to solve or give solution yan sa problema na yan. Iya po. So, sa Sendotabi attorney na communication na ipinaabot sa Prime Water, ano po, kaya nindang gibuhon ito? Tapos siyempre po, kung dahil sindang business to operate, sa kuyang po pagkasabot, di ako patabing pagkasabot sa lay, kung dahil ka po business to operate, illegal ang operasyon sa sarong negosyo. Attorney? Actually, ang sitwasyon na yan, it involves prime water and the municipality. Yan, and sa punto kang munisipyo, igwaman na diretso ang mayor na mag-regulate kang negosyo sa banwa. So ang pigigibo ni mayor, medyo sa hiling ko, may basihan. May legal na basihan. Oo. So, iyaw na sa kamot kang prime water ang pagsolusyon. Yan. Kung ilingon ka ba, Henry, nakulaon talaga ang problema kay Tupa. And in fact, ako nga hesitant na lumaog diyan kay ito sa water district. Dahil ko ang kadakulaan na problema. Kung ilingon mo, ang water district, garong na nakakadinahan ng kamot dahil nga niyan sa JBA. Iya po. Okay. Attorney, ang saan po nagkukuakit tubig ang Daraga Water District na pigsusupply sa mga consumer? Sa samuyang pag-apot sa prime water, so mga dati magkaging wells. Dating source. Yeah. Okay. Sa dating wells, so sa Bulgaw, Pero, digli sa Tagas, yan ang nagsusupply. I see. So with that po, attorney, may assurance pa ang prime water na kakayahon nila ang challenge ni Mayor Vic para sa maray na serbisyo tabi? Ako sa hiling ko tabi, Andre, bako yan sa kakayahon. Dapat kayahon ninda, gibuhon ninda. That's it po. Maski kami, yan ang pigkatarami sa prime water na dapat gibuhon nindoon sa indong obligasyon sa JBA. Okay. Paran po mga Henry, ang pigtataram ninda, may mga old pipes
na medyo arararumo na ang kalot na dahil basta-basta makakalot. Iyo daw. Kung hihilingon tapo baga, Henry, iba naman mga na Yes. pinuruktat. Karan, ang problema, itong mga ararumo ng kalot na iyo ito ang nagkakaigwang problema. Oo, pero dahil na po nasususog ito, attorney, di ba? Kan mga panahon pa yan. Dahil na talaga nasususog. Kung minsan nga nagkakararawang kami sa board, nasabi ko, kung dahil na yan masolusyonan kiteknikal, ipaagita na lang sa pagsantigwang. Dahil na hahanap ang problema. Para mahiling sa plato kunain sa tubo. Iyo ang sabi niya. Nangyayari, Kaya okay. kung hihilingon ka, ikaw man na rason ang prime water. Dahil nga sa kaharaluyan na kang mga pipeline dyan sa daraga. Pero taiyan, tinuga ninda, luminaog sila sa kontratang iyan, gibuo ninda yan. Yes. Perang taon kung okay lang po sa inyo, perang taon po ang nakapalaman sa joint venture agreement sa entry Candaraga as in prime water? Base tabi Henry sa JBA, 20 taon. 20 taon, okay. 20 taon, So mahalat kita kay more or less bagong taon kung anong mangyayari sa JBing iyan kay pagkapadagos o i-terminate na po yan sa mga maabot na aldaw? Kung niya maabot na taon na 22, parang ilingon ang kontrata. So, merong i-review ang kontrata. Kaya nga parang may I see. Ayun, medyo nawawala ang signal ni Attorney. Hello, Attorney. Nahalitan mo po ako? Yeah. Medyo okay na po ang attorney. Medyo clear na po yan. Go ahead po. Ang problema po kang KBA, duman sa provision na may review after 5 years, dahil naman nag-contact naman na pwede mong pundoon ang JBA. Gano'ng exhaustive review lang, kang JBA ang gigibuhon, kung may mga punto na may problema, ito ang susolusyonan. Ayuson. Okay. Tara mo, ang sarap po sa mga hapotkan mga daragay nyo. Although, napasadaan mo na ini ni Madam Ana Marie, natangya taday pwede maghanap kidagdag na source o additional na supplier ng tubig kung araw kayo ng sitwasyon tabi kang serbisyo kang prime water. Yan tabi, Andre. Iyo man suinot ning pigahapot sa prime water. Nga na idagdagan ang source kung kulang. Ang problema po, Henry Kaiyan, duman sa JBA, ikaw duman na taon baga kung ano ang mga gigiribo ninda. Okay. Actually, ang source, ang paghanap kay source, dapat mangyayari yan after the 5th year. After the 5th year. Okay. Iyan ang yaon sa JBA. Ang sa irot na 5 taon, ang gigibuon ninda, iyon na magpakaray kang mga linya. Ay, sus ko. Kuwampalan. Ang ngunyan po, attorney, ikapirang taon pa lang ang water district sa to, ang prime water sa to. Ikapirang taon ngunyan. Ika-4. Ika-5 sa sarong taon sa 2022. Next year. Or after 5 years, ma-review kang GBA, ba? Kang kontrata. So that is the only time na pwede sila maghanap kay additional sources. Base sa kontrata, araw po kayan ang nakabugkat dyan. Okay. So sa ngunyan po, attorney, aram ko po na busy ka. Ano po ngunyan ang asahan kang mga daragenyo, lalo na po ang mga consumers kan tubig niya to? Sa araw po kayo ng sitwasyon, attorney, tabi makasinag? Diyan tabi, Andre, ang masasabi ko lang, dahil ang operation, base sa JBA, nakalaag sa prime water. Kaya ining pigigil ko ni Mayor, tama iyan, na dapat kulkugun mo. Dapat pwersahon mo na tumrabaho. Araw man kang pigigilungon yan, nagpapasar kami ngunyan ki mga board resolutions na tigkukulkog ni ang prime water na kung gainin mo yan magibo, mahagad kami duman sa performance band na bayadan nindo ang mga danyos na tigtataon nindo sa mga konsumidores. Ayun. Okay. So yan po, ayan po, attorney, na mga araw ka na bagay.
ano po yan, expectation kan? ASAP yan or may timeline sinda after 5 years in order to complete all the requirements? Opo. Ang totoo sabi kay Henry, tigagadan ni short-term solution, long-term solution ang prime water. Tigkatabangan misinda sa mga short-term solution. Iyon. Kaya mga kung mahiling mo sabi, Henry, iba bagang oras na nagbanga-banga, yung si oras digdi sa sarong parte, yung si oras duman sa sarong parte. Ang problema kung paano, duman sa mga tubo na sabi kong lumao na, nagkakaigwaning non-revenue water. Alang taon, ang non-revenue water, 50%. Oh my God. Duman sa mga well, nawawala man siya na. Losses? Dahil nagkakalaog duman sa non-revenue water. Losses na tigaapod. Sus ko, 50%. Sayang na maray mananggal itong tubig na ito. Actually po yun siya ang problema. So sa parte paano kang prime water, gusto ninda na dahil man masyadong kakulon ang losses ninda. Kaya nililimitaran ninda ang pagbulos kang tubig. Which is also tama. Pero, ang nangyayari, so mga konsumidores ang nagsusufrir. Yes, that's correct. That's correct. Okay. So, kaya yan po ang sasabi ni sa Inda na solusyonan. Okay. With that po, attorney, habang naghalat kita kan 5 years or maybe until 20 years, ano po ang satuya niya na garo na iling po nindo sa lado kang board na nagigibong man po kang prime water susog po sa Indo na mga request? Diyan sa Pikukuan tigsasabi ni sa Inda na kabayaan lang na magbulos ang tubig dahil pagparalimitaran. Mahihiling duman talaga sa mga problema. Mas maray na mahihiling kung saan talaga sumalo. Tapos mag-concentrate sila duman. Dahil subulos man kang tubig sa mga konsumidores, palagos. Yes. Opo, okay. Attorney, mensahe mo po sa mga daragenyos tabi na nagdalangog niya, lalo na po ang mga konsumidores ta. Sa mga konsumidor sa Daraga Water District, ang pigigibo kang gobyerno lokal, lalong-lalo na sa pamamahala ni Mayor Perete, tigahanap ang solusyon. Tigkatama ang direksyon kang JBA. Pero may mga legal na limitasyon ang sitwasyon. Kaya kung hinilingon ka, gabos na espuerso na pwedeng gibuhon, tigigibo yan ni Mayor Perete. And on our part, sa board, sususubmit talaga itong JBA. Tagay man kita pwedeng lumampas sa JBA. At kung kita malampas sa JBA, siyempre pwede kisang kasuhan. So, yan man ang pig-iibitaran ta. Na respetuhan ka so JBA dahil iyan ang kontrata. Kung ano man ang remedyo na pwedeng gibuo kang Daraga Water District, ini ang tigkataram ko sa mga konsumidores. Tigigibo mo iyan, gigibuon nga iyan. Iya po. So, diit lang na pagsabot, diit lang na paghalat-halat, na ining mga legal na problema, masolusyonan ta. So, kahit buwan man ang pagsabot ng mga konsumidores, kahit buwan man ang kahabang talaga kang prime water, and pasalamat kita na nagtatabang ang local government unit kang Daraga sa pamamahala ni Mayor Perete. Kung hinilingon at sabi Henry, ang LGU, dahil mo nakasalan dyan sa supply kang tubig. It's between Daraga Water District and prime water. So munisipyo, dahil man talaga dyan. Dahil man pwedeng pagbasulon ang munisipyo. So, yan ang pasalamatan ta kay Mayor. Pigigibo niya na ang problema masolusyonan, maski ang pagsolusyon kay yan, makuha talaga na hubugtak sa iyang kamot. So, yan lang ang sa kuyang tigahagad na magtarabangan kita. Na masolusyonan ang problema. Yes. Attorney, Chairman, salamaton pong maray sa oras mo digdi sa DCGB. Ingat po kamo. Salamat man tabi, Henry. Mabuhay ka. Salamat. Welcome po. Alright, thank you so much. Mga tugang, yan po si Attorney Ian Makasinag, ang Chairman of the Board kan Daraga Water District.
tungkol po dyan mga tugang sa concerns na yan. Henry Maceda. Na tungkol sa tubig sa Daraga Albay. So, Your partner. after 5 years, after next year, after 2022, saka po mga tugang magkaigwaki sa liwat na assessment sa lado kan ang board as in ang water district. Kaya lang ba ko naman klarado kung pwede nang i-terminate o dai. Dahil po naman nakasabi ang serbisyo. So, 20 years pala niyan. Mga tugang na ang prime water, iyo po ang mag-supply ng tubig, mga tugang. Joint venture yan, kang Daraga Water District sa Saindo na mga daragin. Ay, pangyari. Sana po maayos na yan, araw kahit ang pigisabi ni Atty. Makasinag, ang board, Boda Sarameo, man po nagupundo, mga tugang na solusyonan ang problema. Ang gigibo nga ni Palangkan Board, magtabang na mga tugang sa prime water na magsolusyon sa problemang ini. Tangani na masatisfied man in serbisyo ang mga daragenyo. Alright, Legazpi Exposition Building, padagos na pigokonstruher kan lokal na gobyerno. Ans Galero sa report, mga tugang hali po dyan sa ano. Good morning, Ans. Si detalye mo. Sa mga dagdag niya tong bareta, nagpapadagos na kanyan ang konstruksyon o patrabaho kan o pag-establisir para sa Legazpi City Exposition Building. Inan kinonfirmar sa DCGB News ni City Engineer Clemente Ibo sa satuya pagkikipag-uro sa iya kung sa ina puon na palankan na bulan ni Nobyembre 2020. Pumino na sindakan pagkonstruir ka na sambit na edibisyo na haloy naman na plano ka na gobyerno lokal sa pamayon ni Alcalde Noel Rosal. Ang proyektong ini pinag-alokaran din po mas o menos 76 milyon pesos na pondo kan gobyerno lokal. Asin ini binugtaksa naman sa loob kan Legazpi City Convention Center Compound sa Airport Road kan Sudada. Kung kay Ibo, oras na mahaman na sa mga maabot na bulan, ang exposition building na ini sa nagtutubod, nadakula na ang magiging tabang kay ini para mapalangkaw pang lalo ang ranggo kana sunod ng Legazpi kung babasaran ang meetings, conventions, expositions asin iba pa. Magigirumduman, enot naman na ipinahayag ni Alcalde Noel Rosal na saro sa mga mayor na objeto kan pagpapatugdok niya kan siring na edipisyo, iyo tangani na may magamit man ang lokal na gobyerno nin mas dakol na lugar para sa manlain-lain na klase nin lokal, nasyonal o kaya kung minsan pang international na mga aktibidad. Sa ngunyan sinabi ni Ibo na sa pagpadagos kan konstruksyon kana nasambitan ng edipisyo sinda naglalaom na marikas man ining makumpleto ngunyan na taon o kaya sa mga masunod man taon tangani natulos man na mapakinabangan kan gobyerno lokal kan syudad kan Legazpi. Ano ang trabaho kan exposition building na yan, tabi? Napapatal ako eh. Ano ang trabaho kaan? Garo ini VP pwedeng gamitan as pagkondusiran kan mga activities, conventions, tabi VP, pero pigapod lang sa talagang Baka makikuha ng Legazpi Convention Center? Additional. Anong pagkaiba kaan? Additional na sa VP na Building? Pigtaning lang ini, additional na garo baga function hall ng syudad. Nga pwede mag-ibuho na functional ang convention center? I don't know. Pero ang kantidad? 76 million. 76 million. Okay. So ano yan? Anong itsura niya? Gari manggari sa convention center? Giling ni bigbisita mi kasubago ta VP. Anong itsura? Saan parte ano dyan sa yung kataning kang Legazpi LC3? Laog mismo sa kataning so dati bagang motor pool tabi VP. Sa paglaog mo sa right side, left side? Right side sa right side. Kung dumang ka sa OCNR, saan parte? Before ini mag-OCNR tabi VP. Sa right? Ay sa loob mismo kay ni before sa likod kang exposition building na ini yun sa OCNR na dating opisina. Pero kung ilan na dawan ta so motor pool ini paduman sa opisina kan PSO and Dresda, iyon ang nasakop na lugar. Baka makon yan, baka mga mga display area. Posible pero igwaman ba Expo. And 2 floors sa tabi VP, 2 eskalon. Ayan. Okay, sige. 2 stories. So talagang may naibaman ang design. Yes, Displayhan. Okay. Sige. Okay. Ayan VP, ang inisal na nangyayari ko niya na pagkonstruir kan exposition building bigabangan sa gobyerno lokal kan Legazpi City. With Boy sa Mobile, at Galero DCGB. Basta Morning, Henry M. Salamat, Ange, sa report. Hali dyan sa luwas. Oras po sa Pilipinas, 8:44.
An oras hatod sa Indokang. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf powder. New Surf powder with active clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxvit! Maxvit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado, danon laban sa kulog, lakas sinawas, at lambingan kay misis with proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac.
Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, padagos kita mga tugang sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Uy, malapit na. 9 minutes na lang, alas 9 na. Mga tugang, pagdraga daw sa Tibo River, pinagupo na sa barangay San Roque, Can Legazpi. Sige-sige naman ang draga, no? Sige-sige naman talaga ang draga. Lowens, ano nangyari dyan, Lowens? Kumusta ang draga operation? Salamat, VP Henry. Sa pulaan pasasalamat ni Kapitan Lito Martinez kan Barangay San Roque, Legazpi City, sa Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office matapos na mangyari na ang sa iya daw na aloy ng pigihidaw sa gobyerno na pagtraga kan Tibo River ngani na mahali at mahibugo na lapok na natambak na sa nasambitan ng salog sa alawig na panahon. Ini makalihis na sa iyang ipagpunambitan sa DCGP News ang mano para na nagpupuo na palantabi Bibianri ang Sunwest Contractor na mag-implementar kan siring na bagay sa may tulay kan sa indang barangay para ma-implementar ang irrigation improvement sa lugar na magdururar ni 200 días na nagpuo na palangkan ini 7 kaining taon nasusugman sa nagmamanihar kang proyekto lalaganan ini sheet pile nasusugman sa kapitan iyo ini ang kaipuhanan ninda ngani na matapos man ang problema kan pagtarabaha sa indang lugar kami natugnaw pasiring sa mga residente. Ang nangyayari kaya susog sa kapitan dahil sa lapok na ininaday na hali ay nakakabalda sa pumping station pasiring sa dagat ang bahakong maraot na panahon na ang nangyayari minadaralagan lugod sa tinampuan baha na minaabot bako sa nasa inda kundi sagkod sa barangay PNR Piñaranda site. Ang pinaglalauman kang kapitan na lugod man lamang daw maging kaptang na inikan pagsolusyon sa aloy na indang problema ang kinakahampang sa baha na ini. Noon oras ning grabing pag-uran budakon may mga bagyo na nangyayari sa Legazpi. Yan tabibitan mga dagdag na istorya halidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po si Lewens Burse Barcena. Yo te voy a poner gozar, tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. May naghahapot digdi tungkol tabi sa swab test. Arog kay ni igwada ang gusto mag-abroad na nag-request ki swab test so abroad, private. Arog po kay ni sa Bicol po o sa Legazpi, di man po kita ki private na nagsaswab. Pero pwede ka tabi na magpa-schedule sa Bicol Regional Diagnostic Laboratory, diyan po sa DOH. Ang pagpa-schedule po diyan, maapod ka po sa pagi ki phone. Di po magduman, delikado po na magduman para sa kwanindo. Makiki-appointment ka po sa paginin pag-apod sa telepono. Pakihanap na lang po sa number kan DOH, Buda Bicol Regional Diagnostic Laboratory. Di po pwede na magdumanta. Delikado, baka ma-expose kita sa iba pa. Tayang baga po, kung yan, lab yan. Diyan po pigtitest sa mga virus, mga samples, nahali po sa iba-ibang mga lugar. Kaya pakiurong ka ni Dr. Alan Lucanyas, kung mapaswab po ka mo, dyan, may personal kamong pangangaipo, mga requirements sa travel, magpa-schedule po kamo in advance. Magapod po kamo sa... Di ko na galing ma-recall sa number na tinusa ko yung Dr. Alan. Maghanap na lang po kamo sa online ka number po kang Department of Health, BRDRL, na pwede po nindong apudan. May bayad po iyan, pero ang bayad po sa BRDRL, bako po sa bayad na may dilin siya ang gobyerno.
just to ano yan to ano apod nga yan garo refund or to reimburse the expenses incurred duman po mga tugang sa ginasto na reagent sa indong sa pag-swab po sa indo. Iya po. Pwede na sa mga nangay po tabi ki-swab na nga requirement sa travel, mahali. Diyan na po kamo sa BRTTH. Igo po kibayad lang. Di ko lang matandaan kung pira, pero po yan, bayad po yan na, bako po yan na may dilin siya ang gobyerno. Gusto lang makua, so inot na pong ginasto sa na-reagents po sa pag-test po sa sistema na interesado. Okay? Yan po Ang sa tuyang hapo, ang simbag duman po sa naghapot mga tugang sa tuya na palibot. Okay? Bueno. 4 minutes na lang bago mag-abot ang alas 9. Mainit na pala ang politika sa Pulangi. Nadadangog ko ka sa bago sa news ni Director Edwin. Sa Pulangi pala may deklarasyon, iyon na yung namamakot na laban. Anong bulan mo niyan? Enero. Kundi ako nasasala mga tugang for 2021 elections, ang filing of certificate of candidacy kan mga Oktubre. Ngunya na taon. Kaya ngunyan pa sana po, nagbibirilog na, nagdidesisyon na, sisay ang mga line-ups, sisay po ang mga makarandidato sa lokal as in sa national. Bata may COVID baga. Pero sa Pulangi, mga tugang, putok na ngunyan ang laban, mga tugang ni incumbent mayor, siya nga ng mayor sa Pulangi, Mariscotes, Mariscotes o Mariscotes? Di ko alam kung EOI. Mariscotes, ang madalagan lang magkakalaban kay ni, iyo po ang presidente kan liga ng mga barangay kan Pulangi. Si, ano nga ang first name kay to, Juan? Angel? Adrian, tama? Adrian Salceda. Supamangkin ni Congressman Joey Sarte Salceda. Taki ini kantugang niya. Magruluwasan na ini, mga tugang na laban na ini, mga from time to time, igwa na po mga issue tungkol sa mga issues, mga bareta tungkol sa politics. Ta sa Pulangi, dakol ang nagbubusol da tabi na mga barangay officials kay Adrian Salceda. 27 anyos pa sana pala. Ninadangog ko sa bago 27 anyos pa sana. Mga tugang, iyo data bang pigbubusol na lumaban tabi kay Mayor Andy Mariscotes. Sa Kabaga. 27 anyos pa sana. Actually, ini si naging board member ini digdi sa Albay, sa Liga ng mga barangay. Naging board member siya gano'n kapitan ini. Iyon na po niya ng laban. Nagiinit na mga tugang kasi naglalataw na ang mga pangaran nin mga kandidato. So, for the first time sa bilog na probinsya Kanalbay, kasi bago ko lang po nadangog mga tugang na si Mayor Mariscotes may naghanda o may nakahanda ng kalaban tayo pinagbubusol kan mga barangay officials na iba. Adrian Salceda, kapitan ini sa barangay. Buda ngun yang presidente kan ex officio member, kaya konsehal po siya, mga tugang sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Pag-una ko, Vice Mayor, kalaban si Buboy, Mayor palan, mga tugang ang, sa bagay, luto naman ini, nagkapitan, nagkagawad, nag-board member sa, naging ex officio member sa legislation, medyo luto naman. Kaya gusto ko itry, mga tugang niya naman, ang laban, mga tugang, tungkol tabi sa, tungkol tabi sa lado, mga tugang kan, pagiging hepe, ehekutibo. Basta Morning, Henry M. Anapot ngunyan, si Simon ngaya po ang malaban sa Legazpi. Iyan ang aramon ta, kunigwa. Iyan ang aramon ta, mga tugang kunigwa, na malaban man po sa Legazpi. Last term ngunyan, mga tugang ni Henry M. Mayor Noel Rosal. Last term ngunyan ni Mayor Noel Rosal.
Definitely, may malaban dyan mga tugang sa kampo ni Mayor na walatan niya kan sa iya pong posisyon. Anapot, may kalaban? Anapot, kung may kalaban. Nasa konsyaldad, aplikan tigar sobre 20, 25 kayo de 24. Ang lala? Ang Vice Mayor, day ko aram kung si Sai ang maralaban. Sa Mayor, may maralaban man. Iyan ang hapot. Okay, sige daw. Dito muna tayo sa Facebook Live. Sus, alas 9 na pala. Sorry po yung mga nakatutok sa Facebook ko niya. Mala baga nga sir, may mga nagsasabi nga ni na daida tunay ang COVID. Tubod-tubod da dyan. Mga madunong. Sabi ni Teb Lebrora. Yeah. Joey Fajardo, opo, naintindihan po namin. Nakita mo na pala kahit di mo sinita, nakita, ay dinagitan ako kainin. Sorry po. Sir, sa Daraga Market po, daiman masunod ang protocol sa COVID, daiman naka-face mask ang mga paratsinda. Okay. Ito, sandali lang ay. Sorry po nakulo ng mga reactions. Palpasensya na, alas 9 na, sana po sana po sa masunod na lang Sorry po sa mga kwanta, alas 9:01 na nga ni, alawag na po si Pia. Okay? Salamat po sa mga nakatutok sa Facebook Live, sa mga nakatutok po sa DCGB News Online. Buda po sa DCGB Live app. And sharing man po sa mga nakatutok sa radyo. Thank you. Wala pong personalan, si Enrim po naghapot lang. Thank you. Tapos na ang programa. Salamat sa Diyos. Mabuhay po kita, Gabo. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi din mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya. Sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na hilang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip
kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging huwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli